¿Sabes qué es lo que hace que la comida italiana sea tan especial? Las hierbas frescas, amigo. Son como la varita mágica en la cocina. Imagínate un pesto sin albahaca o una lasaña sin orégano. No sería lo mismo, ¿verdad? Es increíble cómo unas hojitas pueden cambiar todo el sabor y lo mejor es que puedes cultivarlas en casa. Un par de macetas en la ventana y listo. Cuando cocines, corta unas ramitas y boom, tu plato se transforma. El romero con la carne, el tomillo con las papas, la salvia con la pasta. Es como si estuvieras en Italia. Y si quieres aprender más trucos así, date una vuelta por el Milano Culinary Institute. Te van a enseñar a sacarle todo el jugo a estas hierbitas mágicas.